Truḥeḍ armi d tura a yelli? Ruḥeɣ ɣer Nna Ṭawes, bɣiɣ ciṭuḥ n seksu. Da teqqimeḍ akk annect-a? Ay, teṭṭef-iyi s wawal. Setḥaɣ ad tt-ǧǧeɣ ad d-aseɣ. Tinna tassirt i wawal. Lukan ad testɛandeḍ tafejrit, mazal teṭṭef-ikem ɣur-s. D ṣṣeḥ, tṣebba aqerruy-iw. Leɛnaya-m a yelli. Naɛam. I leɛnaya-m, siwel-as i Ɛebdelqader, ini-as ad d-yas ad yečč imensi, imi i d-yeffeɣ baba-m i sbiṭar. Ayɣer nnehta-agi daɣen a yelli? Yerbeḥ, ad sirdeɣ kan wagi ad ssiwleɣ. Aya, ini-as yeḥwaǧ-ik baba. Yebɣa ad k-yehder atan deg uxxam. Ah, ṣaḥḥit a yelli, ṣaḥḥit. Nniɣ-ak ur cukkeɣ ara yečča tiyita deg ddunit-is akken i tt-yečča deg ufus-nneɣ. Akka akken ad iɛlem belli irgazen mačči d lleɛb. Wa ad icfu fell-asen. Ur ittuɣal ara d tmesxert i yigad i s-ittaken aɣrum. Yuɣal am uceṭṭiḍ, ur t-tɛeqqleḍ ara akk. Ad k-qqareɣ ad ttmesxiren ara medden s irgazen. Winna ayen i s-iḍran drus. Anwa i d-yusan akka da? D Sufya, ruḥ awi-yaɣ-d acu ara nsew. Almi d tura? Aḥlil, win yetteklen fell-ak. Qrib ur d-usiɣ ara. Kunwi ur teẓram ara d acu yeḍran. Ini-d kan, aniwa truḥeḍ? Lukan ur uɣaleɣ ara ɣer deffir, tili ɣliɣ deg-sen swaswa. Yella ḥedd i k-ṭṭfren? A mačči d nekk. D la police i yessirkilin akk ddunit. Jemɛen Saɛid Bururuc. Rnan fettcen-d dinna. Win ufan jemɛen-t. I kečč amek teẓriḍ? Ẓriɣ-ten. D almi uɣaleɣ ɣer deffir. Amek twalaḍ belli refden Saɛid? D netta i d amezwaru gren ɣer ṭumubil. Umziya xedmeɣ ɣur-neɣ. Bon. Efk-as tasarut i Saɛid. Ax. Mazal ɣur-i amecwar. Wacu amecwar? Ad nruḥ ad nesfaqed i umuḍin i neǧǧa akken weḥd-s. Ad nẓer anda tewweḍ liḥala-s. Akka, ẓwa. Bac ad nẓer d acu d-tewwiḍ. Yelha. Ihi tẓeyyer lḥala. Ilaq ad nḥader iman-nneɣ. Sirkili akk la police. Igerrez. Yelha latay-agi. S tezmert-im a yemma. Rǧu-d ad neɛreḍ. Igerrez, nnan-d lkas n latay. Mbeɛd imensi, itɛedda. D ṣṣeḥ. D acu kan, lxir-a irkel ilaq deg uṣalun. Ah, neqqim kan dagi, Lbacir. Nadia teɛya, axeddim n berra terna ccɣel n uxxam. Ih, mbeɛd, mačči zik. Ḥaca tabrat dinna kan fell-am kemmini, i wakken ad tiliḍ plus à l'aise. Aql-ik messiyet, Allah ibarek. Tettfeǧǧiǧeḍ am lefnar. Twalaḍ a baba acḥal tecbeḥ yemma ass-a? Oh. Ala, mačči ass-a. Si zik. A winna d ayen ibanen. Lḥemdullah. Akken i ma walaɣ yessi, lḥeqq yakk ad iruḥ. Sami. Teɛya. Anef-as ad teṭṭes, anef-as. Ah, tuɣal d tayaziḍt yeɛni. Oh, Lbacir. Wallah, akken i lweqt. Tettqim ad teqqim yid-neɣ, ula dqiqt. D ayen a baba, teẓriḍ belli tɛeggu. Tečča kan imensi tura teṭṭes. A Lqader, ayɣer ur tessawleḍ ara ad yečč imensi yid-neɣ? Ih, d ṣṣeḥ. Anwa ur d-iruḥ ara? Yak d lxir kan. Yak ur tennuɣem ara. Qerreb. Ur nennuɣ ara. Yaxi nniɣ-awen-d belli yesɛa aṭas n lecɣal, daymi ur d-yusi ara. Dɣa ruḥeɣ-d ad qqimeɣ kra n wussan daki. Ih, yelha. Yak meqqar tenniḍ-as. Ah ya baba, alma tenniḍ-iyi-d ma nniɣ-as. Iban nniɣ-as. Yak d-rnuɣ tayeḍ. D netta i d-yennan ruḥ ad truḥeḍ s axxam-nwen ad teqqimeḍ cwiṭ. Allah ibarek. Ad t-iɛin Rebbi deg lecɣal-is. Ncallah. Ẓriɣ. Nekk sɛiɣ abrid, sɛiɣ l'affaire. Tura ma tenǧeḥ, ṣṣif-agi i d-iteddun, ad nruḥ ad nḥewwes. Ncallah. Ha? Ha? Ncallah, ad dduɣ ihi ula d nekk. Aya. Zemreɣ ad kem-ǧǧeɣ. Donc, ad surfeɣ nekk ad aliɣ. Azekka ad ɣur-i abrid. Srid. Ma neǧǧa-yawen lehna. Ruḥ steɛfu, ruḥ. Tres iɛeqqayen. Aywa. Oh, ǧǧet-agi yakk. A Nadia, d ṣṣeḥ. Anwa ur d-iruḥ ara Ɛebdelqader? Nnaɣ a yemma, tura mi d-nniɣ belli yesɛa aṭas n lecɣal, mačči d yiwet. Yelha. Lḥemdullah imi kem-yeɛǧeb. Allô. Muqel, ah, ad k-d-iniɣ yiwen wawal ur t-ttɛawadeɣ ara. Ya yi-d-terreḍ lamana-inu, ya yi-d-tawiḍ iṣurdiyen-is. Ala, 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 ur ḥmileɣ ara akk timucuha-yagi, nekki ur ḥmileɣ ara yiwen wawal. Ad yi-d-terreḍ lamana, neɣ ad yi-d-tawiḍ iṣurdiyen-is. Ma di lqaɛa i tella, sekfel-itt-id, ma deg igenni, ṣubb-itt-id. Tfehmeḍ-iyi-d neɣ ala? Aya, ruḥ fru-tt-id. Non, non, fru-tt-id, fru-tt-id, ɣiwel, ɣiwel, nekk ur ttraǧuɣ ara. Ṣaḥa. Aya. Ay fkeɣ ara azekka, ah? Nniɣ-ak ur qbileɣ ara, ur qbileɣ ara. Acu-t lmenker-agi la txeddmeḍ? Ur tewwiḍ ara lexbar d yiman-ik neɣ amek? A bezzaf akka winnat. Nniɣ-awen ur ḍebbret ara fell-i, d nekk i yessnen nnfeɛ-is akteṛ-nwen akken ma tellam dagi. Akka ur ḍebbret ara fell-i a baba, i leɛnaya n Ṛebbi, tessefhem-aneɣ-d kan acu-t wagi. Ayɣer-nni d takeṛṛust ad tt-tezzenzeḍ? Neɣ d taɣaṭ ad tt-tawiḍ ɣer ssuq? A d bnadem fell-ak ad theddreḍ a baba. Ur bnadem-agi yesɛa imawlan, u yesɛa daɣen ṛṛay-is. U daɣen, ur tbur ara i wakken win i d-yusan kan ad d-yas akka ad tt-yawi. Uɣal ar leɛqel-ik a baba, acu k-yuɣen? Kečč ala iheddren akkagi. Asmi ara tiliḍ deg uxxam-ik, ḍebber akken i k-yehwa. Tasaɛet-agi, aql-ak ɣef yiri-w i tettɛiciḍ. Deg uxxam-iw i teẓẓleḍ iḍarren-ik. Ṭṭef aqemmuc-ik tessusmeḍ. Ttaṭṭafeɣ ara aqemmuc-iw, dayen, neɛya di tsusmi. Tebdiḍ tezgi, tura tuɣaleḍ-d ar weltma. Acu k-yuɣen a baba? Ini-aɣ-d acu yellan. Tura mi telliḍ akka deg uqemmuc-ik, tḥerceḍ i wawal. Wwi-k nnif ɣef weltma-k, tɣaḍ-ik. Ili-k d argaz. Eg-as axxam tgeḍ-as ttawil. Txedmeḍ akken i k-yehwa. Ma d tura, atta ddaw leɛnaya-w, d nekk i tt-id-yewwin ar ddunit. D nekk i d baba-s. Kečči, susem-ak axir-ak. Nnefs ur k-id-ittali ara. Wamma tura awal ur k-id-iṣaḥ ara. D yelli-k weḥd-k. Tettuḍ belli nekk i tt-id-yesɛan, neɣ nekk ur sɛiɣ ara lḥeqq deg-s? Ha? Ma tɣileḍ ad waliɣ ad yettɛedday lbaṭel ɣef yelli yerna tessusmeḍ, tɣelḍeḍ, xas ɛawed i leḥsab-ik s wadda. Tura tɛeqleḍ-iyi-d, tɛeqleḍ-iyi-d d yelli-k. Acḥal n snin-agi tḥejbeḍ-iyi ɣef kra n win i d-yusan. Ama yelha ama diri-t, terriḍ-t ɣef yimi n tewwurt. Uɣaleɣ am zerriɛa-nni taqdimt ur nesɛi lfayda. Meɛna ass-agi tebɣiḍ-iyi leṣlaḥ-iw, tɛeqleḍ-iyi-d d yelli-k. Ur cukkeɣ ara yella ubabat ay iqeblen annect-agi i yelli-s. Temsefhamem fell-i, ha? Ha? Kkseɣ-ken ɣef yiri-w, sefneɣ ddunit-iw fell-awen. Ha? Seččeɣ-ken, ssweɣ-ken, tessewm idammen-iw, ternam ula d adif-iw. Ass-agi, ad tellim deg ixemmaɛen-nwen. Ur walaɣ ara acu i ɣ-txedmeḍ n zzayed. Atan tebniḍ-aɣ kra n ṣṣraya, neɣ tewwiḍ-d kra icentufen n ddheb, taxbizt deg ilindi tessufɣeḍ-tt-id deg-neɣ aseggas-a. Aya lukan i ttbaliḍ i ixedmen yergazen n yexxamen-nsen d warraw-nsen yerna susmen. Kečč lehna leɛmer i ɣ-tt-tefkiḍ. A wen-ibarek Rebbi. Yekker-d ufrux ad isselqeḍ baba-s. Meɛna kemmi, nekk yid-m umbeɛd ad msefhameɣ. Akka, umbeɛd. Buh a lmumnin, sfehmet-iyi-d, amek ara aɣeɣ argaz n tizya n baba? Anta ixef-iw? Anda ad d-griɣ a yemma, anda ad d-griɣ? Ah, dayen tura henni-yaɣ, berka. Berka dayen, ur tettaɣeḍ ur kem-yettaɣ. Ulac wara kem-yaɣen bla lebɣi-m. Yekfa wawal. Aha, tura dayen ur ttru ara. Aql-i dagi mazal ur mmuteɣ ara. Atan gma-m, Allah ibarek. Ur nettɛemmid ara ad iɛeddi fell-am lbaṭel. Ɣas ur ttaggad. Takerrust-is attan dagi. Deg uxxam i yella umcum-nni. Yečča tiyita. Ala d aɛeggun, yefhim ara. Ma ur d-yerri ara ayen i f-nettnadi, ad s-mleɣ d acu d Yusef. Nekk ad aliɣ ɣur-s. Kečč ldi allen-ik tɛaṣeḍ. Ɣur-k. Wakka daɣen i d-iruḥ lawan-agi. Acu txeddmeḍ akka deg uxxam-iw lawan-agi? Acu k-yuɣen akka? D laksida txedmeḍ neɣ d acu? Laksida. Awi-d ukan. Awi-d ukan imi tmenɛeḍ. Atan yexreb akk uxxam-ik. Acu yeḍran akka daɣen da? Acu yeḍran? Aql-ik-id ad twaliḍ acu yeḍran. D acu ẓriɣ? Usiɣ-d ad k-waliɣ. Ufiɣ-k-id di lḥala-agi. Tesmesxireḍ fell-i a Yusef, ha? D tarbaɛt-ik i ixedmen akkaki. Kečč i d-iceggɛen ɣer daki. Tesmesxir ara fell-i. Tarbaɛt? N wacu tarbaɛt? Ad ixzu Rebbi cciṭan a Ɛebdelqader. Yella kra i yellan gar-aneɣ iwakken ad k-d-ceggɛeɣ tarbaɛt? Kečč teẓriḍ, nekk ẓriɣ. Tfehmeḍ? Ẓriɣ. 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 Mazal ɛad ur d-ilul win ara yetmesxren ɣef Yusef. Tenwiḍ taki ad tɛeddi kan akka s sshala. Tɣelṭeḍ. Ad cetkiɣ yes-k, yerna ad tḥeṣleḍ yid-i. Tḍulleḍ. Ruḥ. Teṭṭulleḍ. Acu tettrajuḍ? Les empreintes, les indices, la police amar ad d-taweḍ, ad d-taf kullec ihegga. Ruḥ. Lameɛna, amar ad k-tseqsin ɣef wacu, ɣur-k ad sen-teskadbeḍ. Ah, ɛla xaṭer nekk ad sen-d-iniɣ kullec, nekk ur skiddibeɣ ara. Akka ad nruḥ akk d tarbaɛt, ad nemwanas meqqar. Syin akkin kečč, ad d-tesmektayeḍ iseggasen iɛeddan. Akka? I tura, acu tebɣiḍ ɣur-i, ha? Acu teḥwaǧeḍ ɣur-i? Ad k-d-iniɣ, lukan ad tsel tmeṭṭut-iw ad d-teffeɣ, ad tḥeṣleḍ yid-i. Ẓriɣ ulac-itt. Yak tuker-ik! Win ittakren, ittuɣal s amkan s anda yuker? Yak teẓriḍ tigad-agi. Tuɣeḍ yis-sen tanumi. Awa, ulac win iḥercen deg tiyi am kečč. Ma ḍelmeɣ? Imi ur tesɛiḍ ara deg-i laman, ayɣer i d-truḥeḍ ɣur-i abrid amezwaru, ha? Ayɣer ur twalaḍ ara lbeɛḍ nniḍen i yesɛan laman? Meɛna imir teḥwaǧeḍ-iyi. Tura dayen, yekfa leṣlaḥ. Gar-aneɣ kan. Ad tefkeḍ afus ɣef tmeṭṭut-ik? D argaz tura kečči? Asma, qader iman-ik, ha? Susem! Susem! Ad d-awiɣ lamana. Lameɛna mačči ar tmeṭṭut-ik. Ad teẓreḍ amek xeddmen yergazen. Ah! Ssarameɣ-ak tujjya s lemɣawla. Akka wala akteṛ. A Ɛebdelqader. Ar tufat. Ayen tura txellṣeḍ yiwet n lqahwa. Xaṭi, ttqerḥ aqerruy-iw. Ah, telha i uqerruy-ik, ah. Zwir akin tebɛeɣ. Ihi, ḍebber aqerru-k. Wehmeɣ deg-k. Deg ma d-tekkreḍ tfiksiḍ ar uǧernan, ad tɣiḍ kečč ay frun lumuṛ yellan daxel. Nekkini xedmeɣ axeddim-iw di lawan-is u ssuliɣ-t. Ma keččini, ruḥ ṭṭef amkan-ik txedmeḍ axeddim-ik am kečč am wiyaḍ. Yah, lukan ad qqimeɣ akka tettɣimiḍ, ad d-iffeɣ wul-iw. Tigecrar-iw akk ad kerfent. Ihi lḥu ad serrḥen idammen-ik. Akka ar din ad tedduɣ. Ad d-awiɣ yiwet n lqahwa, ad d-iwet ubeḥri, wa ɣ-teffeɣ tɣemmalt-agi n lbiru. Ad isahel Ṛebbi fell-ak. Ad k-d-gluɣ s lḥaǧa. Ala, ur ḥwaǧeɣ ara. D acu, mi d-uɣaleɣ i d-terreḍ idrimen-iw? Qqareɣ ad k-ibarek Ṛebbi, ur ḥwaǧeɣ ara. Yah. Awa, wehmeɣ deg-wen, s wigad-agi yettarran kan idrimen ar lǧib. Amar yiwwas ad ten-iddem am akka, ad ten-newwet s tiṭ. Qleɛ daɣ. A Dda Remḍan, ur twalaḍ ara Lunis? Tura dɣa i yeffeɣ. Anda i iruḥ? Ad d-iqreḍ ḥedd awal lqahwa. Lqahwa lawan-agi, yenwa deg uxxam baba-s i yella, ma d-yuɣal ceggeɛ-iyi-t-id. Yerbeḥ a s-iniɣ, ah. Axir fell-awen. Axir. Tella timejraḥ i yellan, neɣ ala? Ih, argaz d tmeṭṭut akked yelli-tsen. Maca tameṭṭut-nni tezga teshetrif ɣef yiwen n llufan, isem-is Nur. Yelli-s attan dagi ɣur-wen à la pédiatrie, neɣ ala? Ala, mačči d tinna. Tinna ḥewseɣ-d lekwaɣeḍ-is, ufiɣ isem-is Nadia. Rnu, mačči d llufan, meqqret cwiya. Llufan? Nur? D-isarra llufan-agi, ah? Ur ẓriɣ ara. I urgaz n tmeṭṭut-agi yuki-d neɣ mazal? Ur d-yuki ara mliḥ, mazal-t yeɛya. Sya ar wazekka, t-yaɣ lḥal yuki neɣ ala? Yezmer lḥal. Xersum ma d-tafeḍ yiwen deg-sen yuki-d, sin akkin aseqsi-t. Ihi sya ar wazekka, ma yuki-d labeɛḍ deg-sen, siwlet-iyi-d. Siwlet-d ar lkumisarya. Seqsit-d ɣef l'inspecteur Lḥanafi. Yerbeḥ. S aɣilif. Tanemmirt-nwen. A ccaf, yewweḍ-aɣ-d lexbar deg sbiṭar. Nnan-ak tameṭṭut-nni atan tuki-d. Igerrez. Iyyaw, ɣiwlet, ɣiwlet. Ɣiwlet. Ruḥ. Azul fell-awen. Rebbi ad ken-iɛin. Ɛeslama-nwen. Ussan-agi tella l'accident dagi, twalam-t? Nwala-t. Ncallah salamat. Ur twalam ara lḥaǧa akkagi, neɣ? Xaṭi, non, nwala ara, non. I umkan-agi tessnem-t? Nekkni da i tamurt-nneɣ. Ih, ad ɣ-tɛawnem ma nettnadi f yiwen llufan. Yerbeḥ, ih, yerbeḥ. Efk-as-d les manches. Yaw, nezwar. Kenwi kemmlet anadi asif asif. Ruḥ. Awah, cukkeɣ ara tt-naf. Cukkeɣ d labɛaḍ iɣersiwen i tt-yeččan. Ur zgwaray ara timsal. Ṣber, anef kan ad deg teẓgi-agi après ad iban. Yerbeḥ. Ruḥ, alit. Ruḥ kečči. Awah, llufan-agi. Ruḥ kečč syagi. Yerbeḥ. Ruḥ kečč syin.